Guys, ini adalah bangkai pesawat deket jurang guys, serem banget ya guys ya. Aduh, kalian bisa lihat itu guys, pesawatnya banyak banget di sini yang terdampar ya kan, yang pada nyungsep guys ya. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe ya guys ya, biar kalian masuk surga guys kalau udah like dan subscribe ya kan. Tuh itu pesawat apa, pesawat jet ya guys ya. Aduh, kasihan banget. Terus banyak banget ini pesawatnya guys, kalau kira-kira kalau di kilo udah berapa duit ya.